Bonsoir, mesdames et messieurs. Alors, c'est un vrai bonheur de vous voir, parce que ça fait très longtemps que je n'étais pas debout sur une scène de théâtre à voir des gens, même masqués, qui étaient venus écouter, comme d'habitude, j'allais dire, ce qui se passe à la Maison de la Poésie. Alors, je commence toujours, à la Maison de la Poésie, à vous dire la raison pour laquelle nous sommes là. Vous, vous savez pourquoi vous êtes là. Et toujours par une phrase d'Édouard Glissant. Ceux qui tiennent rendez-vous ici viennent toujours d'un ailleurs, de l'étendue du monde. Et les voici disposés à apporter en cet ici le fragile savoir qu'ils en ont allé. Fragile savoir n'est pas science impérieuse. Alors je vous demande d'accueillir Yves Boudier, le président du marché de la poésie, et Madame Sylvie Glissant, la directrice de l'Institut du Tout Monde. Merci, bonsoir. Donc je suis le président du marché de la poésie. Je suis ravi de vous voir si nombreux ce soir, d'être venu pour cette soirée poésie en étendue, cette 18e périphérie du 38e marché de la poésie, qui n'aura pas lieu cette année, comme vous le savez, puisque cette 38e édition a été annulée par ordre de la préfecture. Bon. Contre mauvaise fortune, bon cœur, on continue nos soirées en périphérie et je suis très heureux ce soir. J'en remercie Olivier Chaudançon, le directeur de la Maison de la Poésie, d'être ici avec Sylvie Glissant, qui va vous présenter la soirée. Sylvie Glissant, qui est cette année la présidente d'honneur du marché de la poésie, puisque cette édition, comme vous le voyez dans le journal, était une édition où nous étions heureux d'accueillir comme invités d'honneur des poètes de l'outre-mer. Polynésie, Réunion, Guyane, Caraïbes, Saint-Pierre et Miquelon, et j'en oublie. On avait commencé à travailler sur ce dossier, pris des contacts, et puis tout s'est écroulé, bien sûr, pour des raisons que je ne développe pas. Mais ce soir, nous avons le plaisir, avec Sylvie Glissant et l'Institut du Tout Monde, de recevoir quelques-uns des poètes et des musiciens, et de pouvoir néanmoins vous porter la voix de cette poésie si vivante et qui nous tient à cœur. Je cède tout de suite la parole à Sylvie Glissant. Merci. Merci beaucoup. Oui, parce que les poètes, le marché est annulé, mais les poètes sont là. Hein. Ils sont tous là. Et donc, évidemment, je vous remercie d'être venus nombreux ce soir, à la fois ici, à la Maison de la Poésie, et aussi sur le direct de notre chaîne YouTube Live, voilà, la nouvelle chaîne où donc de nombreuses personnes nous suivent, déjà nous entendent, et certaines vont certainement intervenir. Un grand merci, évidemment, de nouveau à la Maison de la Poésie et à Olivier Chaudançon de nous accueillir malgré tout. Et à tous ceux qui se sont mobilisés pour rendre cette soirée possible. Je parle d'abord de Greg Germain, qui nous proposera tout à l'heure le Chaos Opéra que vous allez entendre, de Hugo Rousselin, qui nous accompagne ce soir dans la mise en place artistique, et bien sûr de tous les artistes et poètes qui sont au rendez-vous de cette rencontre poétique qui s'intitule « D'un chant d'île au tout monde ». Les textes qui seront lus sont souvent tirés à la fois de deux anthologies, des éditions de Loncourt, une anthologie de 100 ans de poésie de Martinique et 100 ans de poésie de Guadeloupe, et aussi de l'anthologie poétique d'Édouard Glissant, La terre, l'eau, le feu et les vents. Voilà. Et donc, mais les poètes sont aussi là. Il n'y a pas que des lectures de textes. Nous tenterons tous ensemble d'écouter cet appel d'Édouard Glissant. Entendrons-nous la parole des poètes de l'oralité ? Comprendrons-nous l'intense feu des écritures convergentes et des pays ? Et des paysages qu'elle lève et compose. Oui, j'espère que nous tous ici rassemblés, jusqu'au lointain de tous ceux qui nous écoutent et nous parlent, depuis leur paysage de la Réunion à New York, entendrons cette parole des poètes qui lève aujourd'hui pour nous tous. Je vous remercie.
Voilà, eh bien, bon spectacle, ça commence maintenant, parce que nous devons partir très vite, vous savez, couvre-feu oblige et tout ça. À tout à l'heure. Moi, partout où je regarde, je vois ma terre. Je dors, je la vois. Je rêve, je la vois. Je plisse des yeux, je la vois. Mon carreau latté a mis aspère, la pile l'espoir si la terre. Le bien de l'humanité, c'est l'homme qui surveille ses choux, ses salades, ses pieds de bois. Jour X. J'ai pas fait 20 fois le tour de ma cuisine. Tantôt, j'ai mariné sans boussole dans la rue d'à côté plus d'une heure, remonté la côte du mont chez moi. À cette heure, j'ai les pieds comme de boudin, deux petites saucisses en boîte de conserve. À cette heure, j'ai la tête au nord, j'ai perdu mon sud. Alors, dépité, je chante. Yeah, oh. Un monde la noie est dans l'eau. Oh. Dans le caniveau, n'aurait dit racine un gros banyan, pas à pied dans le vent. Sans manquer, un petit fil à pas coûte son moment. N'aurait dit canne, en touffe, coûte sabré dans le champ. Sans manquer, un petit fil à pas coûte son moment. Quelqu'un s'est noyé dans l'eau, cheveux fanés dans le caniveau, fleur de canne coupée dans le vent. Dans un trou d'eau coule un cœur madécasse. De mordre la loi, trompette la conque de piton en piton, plus forte que tous les fouets au battant de moi. Je ne veux plus sauter mouton de virage, ni saut de puce dans les nids, ni vagabondage dans les cintres, ni parabolé sur les plateaux de bois, ni tantôt de larguer mes mots de théâtre à la face du monde dans l'ordre que je veux. Ordonnez donc vos entrées, ordonnez donc vos sorties. Jusqu'à brûler les rues à grands coups de chabouk, je suis prête à vous fouer. Mes verbes font la queue aux racines des banyans. Mes verbes font la queue à craquer le ciment. Verbe à la queue, le. Chaque mot est un criquet craque multiplié par 100. Un criquet craqué de contes millénaires, âgé d'ailes, craché du fond de mon gosier, chantant un vieil air de Saint-Domingue. Au bomba, Kanga, Dokila, Kanga, Li. Les biches ont picoré l'herbe dans les carrés des lotissements, mon cul. Elles s'en foutent. Moi, partout où je regarde, je vois ma terre. Je dors, je la vois, je rêve, je la vois. Je plisse les yeux, je la vois. Mon carreau latté a mis espère, la pile et l'espoir si la terre. Le bien de l'humanité, c'est l'homme qui surveille ses chouchous, ses patates douces, ses pieds de bois. Il n'y a pas de balles de fusil, pas de flèches, pas de couteaux, pas de marteaux, pas encore d'armes levées sur moi, mais dans mon dos, sur ma tempe, dans ma cuisse, sur ma caboche, il y a pointé un temps de barreaux, de cales, de rangs de cryptomeria au garde à vous, l'odeur la mort. L'odeur cercueil, l'odeur mambolo dans le tiroir commode la case, l'odeur de mort. Je porte déjà blessure en bandoulière, je porte déjà blessure, car du sel colle à ma gorge. Le sel, celui-là même qui servait de mesure en échange d'esclaves. La calebasse d'eau de pluie ne m'apaise plus. Je porte déjà blessure en masque devant ma bouche. Je porte déjà blessure, car le sucre dont on m'a gavé ne m'apaise plus. Ce sucre-là même craché du sang des plantations. Masque devant ma bouche, comme bonbon colle aux dents, comme la colle oiseau, comme la colle chac, à la moelle à dents de carreau, fa tac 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 et tac. Mais partout où je regarde, je vois encore et encore ma terre. Je dors, je la vois, je rêve, je la vois. Je plisse les yeux, je la vois, t'engage grabé tralala. Et me revient cet air de Saint-Domingue et un slogan de Notre-Dame-des-Landes. Résistance et sabotage.
Bonjour et merci d'être présent. Merci à Sylvie, à Glissant, à Greg Jamin, enfin à toute l'équipe de la Maison de la Poésie et de l'Institut du Tout Monde. Alors, je vais essayer d'être rapide. Donc, à défaut de la performance ou de la création en elle-même, on vous a passé un teaser en espérant que ça vous donnerait l'envie de le voir, ainsi qu'à des lieux de création, enfin de programmation. Parce que entre le moment où on a commencé à travailler sur cette pièce et la première représentation qui a eu lieu au théâtre Luc Donat au Tampon à La Réunion, il s'est passé près de 2 ans avec tous les contretemps, les contraintes liées notamment, comme vous savez, au Covid. Voilà, et en fait, à travers cette expérience, enfin, pour moi, c'est une expérience plus qu'une représentation, on a essayé de mettre en œuvre une sorte de... Enfin, la poétique de la relation dont qu'évoque justement Édouard Glissant, une sorte de poétique du lianage, ce que j'appelle une cosmopoétique. Je ne vais pas développer sur la cosmopoétique, mais j'ai publié un livre, je viens de sortir un livre au Brésil qui s'appelle Cosmopoétique du refuge. Donc, bizarrement, je commence par le Brésil, mais il y aura une version française plus tard où je développerai. Croire que l'on peut tout recommencer à zéro, qu'il suffirait d'un geste, d'une révolution ou d'un progrès technologique pour faire table rase du passé, c'est bien là une illusion de la modernité. Il n'y a ni vie, ni planète de rechange. Nous n'avons donc d'autre choix que de dénouer nos sacs de nœuds pour nouer autrement les fils de nos existences. Nos vies ne tiennent donc qu'à un fil, mais ce fil est toujours enchevêtré à une infinité d'autres jusqu'à former la trame d'une toile cosmique. Voilà pourquoi la moindre existence est hors de prix. Exister, c'est s'inscrire d'emblée dans les mailles du vivant et des mémoires profondes. La naissance procède toujours d'une blessure qui nous ouvre au monde et aux autres, le démaillage du cordon ombilical. Aussi démaillé est-il le geste premier, mais mailler, démailler, sont des opérations complémentaires que nous réalisons continuellement, selon que les lieux, les liens et nœuds qui nous traversent, que nous instaurons, que nous parcourons, se révèlent toxiques ou libérateurs. La vie est création textile, ce que figure à merveille la danse de l'araignée qui, de ses pas et mouvements, tricote un territoire tout en s'y inscrivant. Fileuse acrobate, l'araignée, ou Ananchi dans la Caraïbe en Guyane, ou Ananze de l'autre côté de l'Atlantique dans le golfe du Guinée, ou Wanto dans le pays de mon père, dans une de ses langues, en Centrafrique, secrète, comme tout être vivant, tout au long de son parcours, un maillage, une toile invisible de sens. Cette sécrétion continuelle de nos lignes de vie constitue la première inscription, la première écriture, le premier design dont nous soyons les auteurs, une cartographie existentielle. Quelles que soient leurs prétentions civilisatrices, l'architecture, l'urbanisme, les monuments, les édifices majestueux, les infrastructures matérielles et numériques ne font pas un territoire. Ils ne font qu'en rendre possible la gestion économique et politique. Nous le voyons bien aujourd'hui. Une ville sous couvre-feu, une ville sans le mouvement des pas perdus, des courses folles, des souffles, des voix, des graphes, des usages du monde qui l'animent. Une ville sans la danse des corps éperdus, une ville sans contact n'est qu'une nécropole. Au commencement, entre terre et ciel, un cocon suspendu que déchire un corps encore confus pour dérouler sa ligne de vie. Une enfant renaît des cendres d'un monde ravagé. L'enfant est roseau. Elle ne peut chanter et aimer qu'à travers l'entaille qui l'ouvre au souffle de l'infini. L'ombre de l'enfant est vivante, aussi grande que l'enfant est petite, aussi colossale que l'enfant est chétive. L'ombre et l'enfant, deux corps qui se construisent dans des frictions, des contrepoints, des accords subtils. L'ombre et l'enfant, deux pôles magnétiques qui, par un jeu de ficelles, déploient des paysages et des futurs inouïs. Jeu de miroir de l'enfant et l'ombre, doublure l'un pour l'autre, corps qui se pourchassent, qui s'enchassent, sans jamais se confondre. Et si j'étais une araignée ? Et si j'étais un dinosaure ? Et si j'étais le vent qui sculpte les dunes ? Et si j'étais une liane chutant jusqu'au ciel, et si
Maître des carrefours, l'enfant et l'ombre passent d'une figure à l'autre. Animaux, plantes, esprits, vertiges, désastres, la poésie vivante de la danse devient transfiguration. Les ancêtres malgaches et bantous de l'île de la Réunion le savent bien. On ne naît pas seul. Dans ce corps à corps malicieux avec l'ombre, l'enfant dialogue avec les morts, tire sagesse et puissance de toutes ces vies qui l'ont précédé et qui s'inscrivent à même sa chair. Le démaillage est hommage aux ancêtres, ceux que l'on se choisit. Il n'est pas un geste, une action, une vie, aussi misérable qu'en paraisse l'auteur, qui ne puisse être sauvé par un récit, un chant ou une danse. Tout événement libérateur, qu'il s'agisse d'une insurrection populaire ou d'une sécession marronne, comporte toujours une dimension inaccomplie. Démailler ou remonter le fil du temps, y féconder les rêves oubliés qui hantent nos existences. Démailler ou parcourir la toile cosmique, épouser la mort elle-même, les puissances de l'ombre et de l'humus, jusqu'à renaître dans la lumière de l'eau. Merci. J'ai appelé Florence Boyer, qui doit être dans le coin, juste pour qu'elle fasse un coucou. Merci. Donc c'est d'abord grâce à elle qui a ce texte. Bonsoir. Deux poèmes. Deux hommages. Deux souffles coupés dans l'élan. Le premier en hommage à Samuel Paty. Dessine-moi un professeur. Il se lève tôt, défriche les feuilles. Prépare les cours, pense à la tête de ses bouts de choux, à faire fleurir, frère de lumière, jardin futur. Il s'habille tôt, recto verso. Il a pour devoir d'être impeccable. Même si un œil contraire n'entend pas rendre la simple copie d'une lueur. Rectangle la mort. Quand la folie éclabousse, pour nommer, pour gommer le tableau d'un terrible coup de sang. Inch'Allah, tristesse. On perd la tête. Partout où l'on décapite, c'est toujours la tête qu'on perd. Le second, en hommage à George Floyd, prière noire. Seigneur, pardonne-moi, je suis presque athée. J'adresse ma prière noire à tous ceux qui prient dans les églises, dans les mosquées, les temples vaudous, les monastères. J'adresse ma prière noire à toutes celles qui prient et qui pleurent, des larmes noires à force de prier au petit jour, une prière debout. Qui ne supplie pas aux règles du jeu, qui ne se soumet pas au catéchisme de l'horloge, une prière qui cible les genoux, les froids genoux du policier, celui qui a pris le coup de Floyd comme point d'appui, une prière debout, un chant gospel qui vise les genoux, les froids genoux du policier, celui qui a pris le coup de Floyd comme point d'appui. Dépêche-toi, Seigneur, je suis presque athée. Faites que ce dernier ne puisse plus marcher. Merci.
ce peu de sable au bord des mets, ces meules de terre, un enfant vire. Il voit les peuples nus de nuit, campant de mer, à qui fiel gire, villes enramées, à faux bruit. Au déviré, vent chaviré, toujours s'enfuir au loin de lui. Ce cri plus sévère qu'un nœud d'agave au versant ce cri plus sévère qu'un nœud d'agave au versant l'eau charroie l'eau qui coule en l'eau il y usure lent des mots. À mesure de vos galops, étant là tout un peuple nu, source prenant au fond verdi, qui avons toutes chaises vues, et clamons à l'enfant parti. Ce cri plus sévère qu'un nœud d'agave. Bonjour. En hommage à Édouard Glissant et avec mes remerciements à Sylvie Glissant pour son invitation, je vais lire Vainé, un poème extrait de mon dernier recueil, Gestuaire. Il faut bien qu'au bout de toutes ces platitudes, elle existe, la mer. Épais remugle, obstination du chien-dent, et sur les dunes éblouit cet ourlet de lumière. Qui s'arracherait de ce bar à boire et à manger, buvette pour Parisiens esselés, quelques rares Allemands, salle commune pour le hameau en morte saison, la devinerait au loin, besognant. De la mer, il s'en balance, ce marin générique, trois doigts exsangues crochés au comptoir, ou plutôt il l'exècre. Assez de copains lui a pris la garce et sa jeunesse avec. Dos au monde, il lui cherchait qualité d'épithète au fond de son ballon, quand elle lui remet une rasade, la patronne, au compte de la maison. Le voilà pas, mais c'est là tout autre poème, tout en sueur, en larmes et en sanglots, et la salle illico de partir en chanson. Ce qui se chante dans ce bar à boire et à pleurer, elle, la petite, n'en veut rien entendre. Elle est là à attendre, bouche close et genoux serrés, les cajots que de la criée on livre pour ses parents empêchés. En vis-à-vis, près de la porte, un gauguin craché. La semaine, gratis, il mange, moyennant quelques services, monnayant deux croûtes lents. Il faisait donc d'une chope descendre son plat de fruits de mer, sa langue lente a tant touillé la mousse qu'elle glisse le long du pichet. Regard en coulisses, il se penche. Mon atelier est sous les combles. Viens, Vainé, je t'y peins. Dénouer cette toison qu'en vain tu chignonnes, ton sein bougainvillerait et vanillerait ta gousse. Ocre et safran, monte au molle enfant, immortel, bientôt par ma main. Retournée, pénétrée d'une vague honte, à s'abstraire du tableau, elle peine. Il faut bien, se disait-elle, qu'au bout de toutes ces platitudes, elle, la mère,
existe. La flaque de bière à l'aise élargissant, exprès le fauve, il flanque le coude dedans. Et si ton sang un longtemps s'est tu, à qui la faute, hein? On t'en fit d'amers reproches, puis les conversations retournèrent au désespoir secret du vieux marin. Si ces terres, ô tout en jour où nous sommes venus, ô plongée dans l'éclat d'eau et la parole labourée, vois que tes mots m'ont déhalé de ce long songe où tant d'eau à tant d'ocre s'est mis, et vois que je descends de cette nuit en temps. Nous sommes la blessure. Nous sommes la blessure des souffrances et des douleurs, de la terre et du feu, de l'eau et du vent. Nous sommes la blessure des géographies des territoires de nos naissances, avec lesquelles nous avons peint, nous avons écrit, nous avons sculpté, nous avons dessiné, argumenté et inventé le vivant. Nous sommes le gouffre. Nous sommes le gouffre de nos idées, le gouffre de nos pensées, le gouffre de nos saisons, le gouffre de la vie et le gouffre de la mort. Nous sommes le gouffre. Le gouffre de nos états, le gouffre de nos gouvernants, le gouffre de nos ossements, le gouffre de ô terre, si ces terres, ô tout en jour où nous sommes venus, ô plongée dans l'éclat d'eau et la parole labourée, vois que tes mots m'en déhalé de ce long songe où tant de bleu à tant d'ocre s'est mis, et vois que je descends de cette nuit en temps. Si la nuit te dépose au plus haut de la mer, nous offensons toi la mer par échouage des anciens dieux. Seules les fleurs savent comment gravit l'éternité. Nous t'appelons terre blessée. Nous sommes le gouffre. Ô terre, si ces terres, ô tout en jour où nous sommes venus, ô plongée dans l'éclat d'eau
et la parole labourée. Vois que tes mots m'ont déhalé de ce long songe où tant de bleu à tant d'ocre s'est mis. Et vois que je descends de cette nuit. Poésie en étendue, du chant d'île au tout monde. Chaos, opéra. J'habite une blessure sacrée. J'habite des ancêtres imaginaires. J'habite un vouloir obscur. J'habite un long silence. J'habite un voyage de 1000 ans. J'habite une guerre de 300 ans. Ce n'était pas qu'on allait quelque part, si vous voyez ce que je veux dire. Je veux dire, nous allions nulle part, même si le bateau se déplaçait, je suppose. Et la mer aussi se déplaçait, impeccable. Et aussi les vagues. Et pourtant, dans son rêve, c'était juste un bâtiment, un moment jusant. Amnésique, la carte de l'Atlantique la plus ancienne, sur la toile de coton tendue, a perdu la mémoire des plis géologiques. Des lignes de rhumbe, et des latitudes rectilignes ou courbes du tropique du cancer, où passe le soleil le 21 juin au zénith, à midi.
car tout un siècle s'ébruitait dans la sécheresse de sa paille, parmi d'étranges désinences, à bout de cosses, de silique, à bout de choses frémissantes, comme un grand arbre sous ses hardes et ses haillons de l'autre hiver, pourtant livré de l'année morte, comme un grand arbre tressaillant dans ses crécelles de bois mort et ses corolles de terre cuite. Sa naissance, le muscle délivré, et refaire les marches des premiers conquérants. Immense verdoiement d'une joie sans éclat, intense remuement d'une peine sans larmes. Initiation subtile d'un monde parachevé dans l'explosion d'or des cases. J'entends chanter la sève au cœur du flamboyant. Martinique, Guadeloupe, terre d'en haut, terre d'en bas, Désirade, Marie-Galante, Grenade et Grenadine nouvellement promues, Barbade, Trinidad et Tobago, Cuba, la seule toute droite, à multiples voiles déployées, tendues d'aspiration. Saint-Domingue, l'agressée, Haïti, la première. Jamaïque, les Antilles, colonisées ou décolonisées, mais toujours ronronnant en porte-à-faux. Sans unité de langue, sans vérité propre, sans parcelle de profondeur, sans tradition, sans hostie, sans ciboire, sans raison d'être, sans tabernacle, ne possédant ni minerai de fer, ni charbon, ni blé dur, ni or noir, mais où la vie pourrait être sève parlante, savane aux grandes ailes douces. Cette île, au pouvoir protecteur encore, sur son corps ouvert, comme une plaie, aux convoitises des carnassiers, se lève celui-là, s'il ose. Qui demande aux cieux, aux eaux et à l'air libre de décliner leur couleur de peau? Les parures de l'invisible protègent de masques bleus la peau du ciel et la peau de la mer. Quant au vert, jamais domestiqué, c'est la peau d'oasis. La couleur sur la peau, c'est un toucher de solaire veilleur de nuit. À tout prendre. Oui, l'heure, non, plus l'heure. L'eau sans rive du temps. La portée
pensées s'imposent du bambou. Les prières sans écho ni réponse. Les soirs déliés jusqu'aux failles de l'aube. La terre nouvelle d'un hoquet de volcan. Pourquoi voudriez-vous absolument que je me nomme ? Sous l'arc de mes os s'échappent des tracés. Et je n'ai pas choisi. Je suis d'ici, de roche éruptive, de volcan en sourdine, de sable noir paillette d'argent, de sable doré d'éclats de nacre, de cette terre-là, ça, ici dans, pièce côté, qui côté. Je suis d'ici, de larmes rompues, de ciels écarlates, de rêves inaboutis, d'histoires inachevées. Tu perdras le sommeil au fur que tu perdras la vue. Tandis que tu pénétreras la nuit, tu pénétreras dans la nuit de plus en plus profonde. Ta mémoire, labile déjà, s'amenuisant à mesure que, au sortir d'une longue léthargie, tu prendras conscience de ton état. Comment désormais faire le départ du jour et de la nuit ? Quand vous êtes loin, loin, bien loin de la Martinique, quand vous êtes en France, avec les Français de France, rappelez-vous donc cela. Le soir, sur la route de Balata, une petite boutique au pied d'un manguier. Toutes les lucioles s'allument dans les grands bois. Une touffe de bambou gémit comme une personne. Un homme vient de vous dépasser pieds nus sans que vous l'ayez entendu. Il cherchait la mesure de ses pas, le cadastre de ses mains, mais la folie des campèches avait fermé les traces. Son talon s'est usé sans voix, d'errance en errance le long des plages de sève calcinée, progression de broussailles, le froid qui gagnera tous les membres. Tourner, toujours il tournera, astre sans matin, voix enrouée de bagasse. Voix sans fermentation. Éternité, l'homme va. Son ellipse passera au point occidental et le dépassera. La république humaine du vitrail, sans limite, partagera la chair rythmée par toutes les races. Rosace de la face de chaque homme au crépuscule des dieux. Les mots ne sont pas faits pour juger l'aumône, ni pour contempler la détresse. Il faut hisser haut le réquisitoire, plus haut que le trajet du sang, un soir de lune solvable. Mystère du chaos des empreintes, une diffuse constellation qui balise l'absence amérindienne, les épaves négrières, les furies coloniales dans le violet des résignés,
et qui ouvre à ras de sol, fleur de sable, cette part de firmament qui, ici, parmi nous, s'est couchée. Les crabes, à la bord des écumes, sont blancs ou d'un jaune pâle. Dans l'immense nilier, leur vigilance est rouge. Et s'ils ignorent ce qui a été dit, qui a été écrit, tous inlassables, les voici à maintenir leurs trous dans la ruine permanente et le désordre des sables. Tous vivent à l'imprévisible. Ils fréquentent l'impensable. Notre père fut noir ou indien. Nous ignorions toute race, flambant de mouches de granit, marées de tentacules montées, richesse, écume. Hélas, pourquoi tant de sanglots un soir? Le poète est toujours ailleurs. Toujours ailleurs parce qu'il est guetteur. Non pas guetteur d'ombre, mais guetteur universel, sensible à toute chose, à toute matière, à toute forme de vie, toujours prêt à saluer le lever du jour et s'offusquant parfois de ne pas être au rendez-vous, car il remettrait en question son statut de guetteur qui n'est autre que celui de veilleur. Le poète est toujours ailleurs. Car il se guette lui-même, étant lui-même proche des fluctuations de son être et de l'humeur des autres. Il est ailleurs, toujours, parce qu'il tient à guetter et le lever du jour et le déroulement du jour, toujours sur le quai de la vie. Il est avant tout guetteur. Je dis bien, pour ceux qui n'en savent rien, je dis et l'idée, deux êtres confondus en un seul, à jamais seul. Malgré la toute première scène, que se rappelle une joue encore ahurie, malgré la belle, belle, malgré les sarcasmes, malgré les querelles, malgré les fantômes sous verre du sixième, malgré le dépit, malgré la faim de paix, malgré la soif de haine à la menthe, de menthe à l'amour. Malgré l'eau qui venait à la bouche de haïr l'amour et d'aimer la haine, malgré les larmes, malgré l'oubli qui sait si bien sécher les larmes, malgré les cris de bêtes blessées dont s'inquiétait la Seine, bien malgré elle, malgré la mansarde, malgré la neige dans la mansarde, malgré le riz cuit à l'alcool, malgré le téléphone, arme blanche, méfiez-vous-en, mes frères, comme de l'amour qui n'ose dire à soi-même « Je suis l'amour ». Un point, c'est tout. Et parce que je suis l'amour, un point, c'est tout. Le doute est là, mal sans remède. J'avais
j'avais déjà fait l'expérience du dédoublement. J'avais connu Oriamé dans ce que nous appelons le pays d'avant, et qui n'est pas, non monsieur, la France, mais les terres d'Afrique. Elle vivait dans une ville dont le nom échappe. Les noms des villes en ce temps longtemps indiquaient la fonction de l'endroit, ou la couleur des remparts, ou l'emplacement. Si elle bordait la forêt, ou si elles plantaient dans la savane leurs murs de boue séchée, ou leurs tours rondes reflétées dans les rivières plus larges que la mer. Mais la mer était loin, et ceux qui vivaient près d'elle ne devinaient pas ce qu'elle convoyait ailleurs, protégée qu'elle était par des ressacs farouches et des barres sans miséricorde. De toutes les incantations brûlantes des carêmes, chair obscure des puits, raconte-moi l'histoire de ce navire dessiné sur tes lèvres. C'était, je crois, en 1853. Il avait l'odeur d'un village perdu, des dieux abandonnés à la poussière du temps, des poudres et des graines du pays de l'oubli, des pétales séchés d'une langue à mourir. L'histoire de ce navire que l'on porte en soi, au creux de soi, comme une chose nouvelle et tragique. C'était, je crois, l'Aurélie, l'histoire de ce navire retrouvé en fouillant un baiser couleur de craie rouge, l'histoire de ce navire que racontent les oiseaux d'avant le grand départ. En ce temps longtemps, il n'y avait pas de temps, sinon celui qui va du milieu de la nuit au milieu du jour. Et ainsi avais-je peur, sans le savoir, d'une femme qui pouvait vous emmener d'un coup en des endroits précipités, sans que vous puissiez détourner en chemin. Nous devinons et nous éprouvons, nous autres hommes, coques gros sirop et rapia de cabane, que les femmes, dans ce malheur qui avait toujours été leur lot, les femmes de nos pays ont conduit la barque du rêve et tenu en main les cordes de la révolte et de l'action et de la souffrance dont on fait le tour à pas compter en essayant de ne pas trop tirer sur la corde. Tel est leur pouvoir. Fille de la plus longue traversée de l'histoire, j'ai bu des océans, j'ai vu s'éteindre le feu de l'homme. Mais je porte sur mon front la cendre de l'homme éternel, sous le toit du figuier bagnant de Gopi. Enveloppée des millénaires de civilisation de ma patrie, ma pensée comme un regard et un sourire sur les seins bleus de l'univers se mêle à toutes les audaces pour qu'enfin se lève le jour de demain. Elle remplit les mers intérieures, elle chasse les ombres de loups et de démons, dressées pour soutirer à la nuit ses restes de lueur. Elle sonne et tonne pour la connaissance et verse sur les ruines fumantes du colonisé le lait intarissable et généreux des Védas. Ma chevelure porte la profondeur des temples. Mon cœur
a recueilli cette lumière d'Orient. Sa robe, taille longue. Elle ne porte pas de souliers. La montagne la caresse sur des milliers de mètres entre aube et crépuscule, montée à cordon de taille, à déhanchement de soleil. La porteuse voyage demi-nue, de pierre en pierre, souple, légère, munie du chemin, sous les pieds, son corps teinté des grandes routes, elle chante, voyage seule, elle se parle, elle parle aux crabes, aux arbres, aux nuages, aux crevasses, descendant à pic sur le soleil couchant. Par-dessus la lumière craintive de l'aube, elle se parle, marchande, ondulante dans les racines. Le chien errant gravit la route, aboie. Elle parle, ne me mords pas, crie-t-elle. Ses pieds nus chuchotent dans les herbes, à travers d'épaisses chutes de lianes. Elle marche, chanteuse des montagnes. Achève l'encrier, la rosée du poète emporte le vent vaincu. De l'autre bord du temps, un instant, pouvoir être muet pour dire quelques mots plus purs, n'avoir même de nom, aucun lieu où dire « je suis là ». De l'autre bord du temps, se taire avant que la parole rende plus muet, ne parler que pour dire des mots magiques, une parole qui transmue. Qu'avons-nous besoin toujours de figer dans la pierre ? De l'autre bord du temps, ici, là, même, écorcher son corps de bord à bord, éplucher son corps même. Frotter sa peau par en dedans d'épices, s'aviver. De l'autre bord du temps, éplucher son corps encore, jusqu'à ce que subsiste cela seul qui porte. C'est qu'il nous faut habiter tous les mondes à présent. De l'autre bord du temps, y a-t-il le temps ? Mon frère, as-tu paré ton corps pour la métamorphose ? La nuit est à terre, le monde s'écroule. En dessous de la pluie, sous éclair, sous tonnerre, en dessous du grand vent, présence. Obstiné, l'arbre demeure, il l'a. En bas la pluie, en bas éclair, en bas ton nez,
en bas grand vent. Pied-bois, là, il a. Il a. Chut. Tais-toi. Ce que tu sais, nous le savons. Ce que tu veux, nous le voulons. Ce que tu vaux, nous le valons. Ce que demain pourra, nous le ferons. Ce que nous ferons, tu l'auras. Ce que nous mourrons, tu le mourras. Je bois mon troisième verre à nos ancres levées. Je m'accommode de mon mieux de cet avatar, d'une version du paradis absurdement ratée. C'est bien pire qu'un enfer. Alors si je dois au monde réclamer le tribut de ma sueur, hissé sur mes ergots, je corperai le lambi jusqu'à illuminer le regard des borgnes. Mais si moi ni pour Mandeo, comment qui calmas que baille à rencontrer Doukou, en que monté six épons, d'où bout de piquant pour connaître l'ambi, juste en éclair, véglé, fafrasier, bogne. Quand je parle de mon île, trois fois grande comme une main, l'air encapalé des pays en moins, quand je franchis la distance qui nous sépare, je prends du mal fini et la hauteur. Et la ruse, et la vue, pour frayer route neuve avant les desserts sa mère. Léanka, jambé de l'eau pour porter nouvelle, en cas prétésié en moins à mal fini, pour forer foin d'un combe en trou, avant la louée sévi dessert. Chaque minute, je change d'appartement et toute paix m'effraie. De nouveau, je reviens au réseau des Daléens. Je frôle le mendiant musicien qui frappe les crotales de fer, qui danse et agite les peaux de bête ceinturant ses hanches. Il fait tourner le gland de son fez, et d'une voix rauque, il chante l'hymne de l'exilé et de l'esclave dans une langue que j'ignore. Je marche dans le labyrinthe. Dès l'enfance, les mots avec les pas se précipitent. Je reconstitue le chemin de l'école. Après avoir longé le long mur de la mosquée ottomane, je découvre que la venelle parallèle à l'itinéraire s'appelle la rue de l'écrivain. Jamais je ne m'y étais engouffrée.
Je demande pardon aux poètes que j'ai pillés. Poètes de tout pays, de toute époque. Je n'avais pas d'autres mots, d'autres écritures que les vôtres. Mais d'une façon, frère, c'est un bien grand hommage à vous. Car aujourd'hui, ici, entre nous, il y a d'un homme à l'autre des mots qui sont le propre fil conducteur de l'homme. Merci. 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 On y va ou quoi ? On s'en va ? On s'en salue pas ? Lettre d'Édouard Glissant à Jacques Courcil, le diamant Martinique. Jacques Courcil et le temps qui s'écarte. Dans l'histoire de la trompette de jazz qui commence avec le cornet, instrument dramatique et rauque, haletant et suave, Jacques Courcil fait intervenir le lamento, non pas la lamentation, mais sa transcendance étincelante. Les inattendus du silence, considéré comme un espace où se transforment toutes les souffrances et toutes les voix venues de loin, et enfin la poursuite d'un écho infiniment constitué, qui est la splendeur de tout artiste, qu'il soit musicien ou poète ou peintre. Ce que Courcil arrache ainsi de son instrument à force d'obstination imprévue, c'est cela même que les premiers trompettistes réclamaient. La respiration cassée de la connaissance souterraine, de la malédiction qui s'échappe du corps à saccades incontrôlées, et en même temps, le continu, l'espèce de fugue enroulée qui est le moment du grand plaisir et de la maîtrise et de la conscience qui se maintient. La trompette de Courcil est ainsi un cornet à piston, et aussi bien une clarinette qui trille, tragique et ludique tout à la fois. Cette histoire du jazz ne finit pas. Courcil écarte de nous le temps. Je veux dire que nous apprenons avec lui à mesurer ce temps qui nous vient des silences lointains et des histoires raturées des peuples, à le mettre à côté de nous pour que nous puissions mieux l'apprécier, pour que nous puissions tourner autour de ce temps et mieux surprendre son écho. Oui, le superbe lamento de cet art
est fait de silence recomposé, redonné, et de cet écho infinissable où la monotonie et la répétition étincellent comme des roches de lave. Ce temps qui s'écarte si lentement est le temps de notre éveil. Édouard Glissant. L'oiseau schizophone commence par une course-poursuite entre le marron qui prend le large en yole au large du diamant et une autre yole derrière lui, le gang des gants d'acier. Puis vient l'abordage, la bagarre et enfin le naufrage. En mer. Au délire de ma bouche, un navire appareil. Un ricanement d'étoiles, étoiles barbelées à saveur d'anarchie, lançait des jets d'images désorbitant l'horloge où je guettais en vain les vraies couleurs du temps. Au délire de ma bouche, un navire appareil. La course en mer. A-t-on déjà capturé le dernier marron récidiviste ? A-t-on déjà capturé le dernier marron récidiviste ? Quand on l'aura harponné, qu'on lui taille les jarrets, qu'on lui grille les fesses. Le gang des gants d'acier. La confrérie des bourreaux flingueurs de la ténébrerie toute-puissante, le gang des gants d'acier. Vous êtes un anarchiste, un écrivain paillard, un artiste amoral, un provocateur absolument négatif. Les atroces dissonances de mes hauts cris barbares m'écorchent l'âme et l'œil. Vous avez tressé un langage qui visa l'effondrement de la planète. Le dernier marron récidiviste, qu'on lui grille les fesses. En mer, l'abordage. Les navires inondés de fétiches gémissaient d'épouvante, sous les assauts d'Avalas en furie. La syntaxe du désastre. La syntaxe du désastre décale en brin zingant sur l'univers une artillerie de paroles éphraïques et de sons inédits. La bouche enflammée d'images d'égraboulou bragueuses. Il pleuvait des mots blancs dans la batteuse des voix. Il pleuvait des mots blancs. Le naufrage. Au loin, par-dessus la pyrose bleue des vagues marines, filait un oiseau. Tandis qu'en contrebas,
une pirogue à la dérive allait s'écraser contre un bric-à-brac de récifs baraqués d'incisives tranchantes. Par-dessus la pyrose bleue des vagues marines qui filait un oiseau. Je me décrapaudais au hasard du naufrage, cassant l'inertie merdouillante des mers coagulées, je me décrapaudais à la nage, dans un lac de sirop de lune, au milieu d'un gigantesque bassin d'images morphonurées d'odeurs, de couleurs et d'harmonies étranges. Des masses d'ombre tombées de la lune morte en une myriaderie d'étoiles, en un réquisitoire d'abeilles et de guêpes folles, repues de dissidence et abreuvées de fiel et de miel. Par-dessus la pyrose bleue des vagues marines filait un oiseau. Je nage à contre-fleuve vers le point d'or de l'aube. Je nage à contre-fleuve vers le point d'or de l'aube. Ici commence la cassure. J'apprends qu'il y a une bataille. Thank you.
Alors, on avait pas encore beaucoup de choses à se dire, mais il est 19h57. Monsieur Chaudançon ne nous permet pas d'aller plus loin. Mais donc, ça fait qu'il y a une petite créativité dans tout ça. Ce que je voulais dire aussi à Jacques Courcil, c'est ce que disent souvent les vieux chez moi. Salut, frère. Et que 1000 soleils créoles t'accompagnent pour l'éternité. Merci, mesdames et messieurs. On va se revoir très bientôt et très vite à la Maison de la Poésie. Sylvie Glissant, je ne sais pas où elle est. Je ne viens jamais. Mais c'est bien. C'est... Bon, voilà. Elle, voilà. La voilà. Elle va vous dire un dernier au revoir. Voilà, merci beaucoup. Effectivement, nous devons partir. Merci infiniment. Deux minutes, voilà. Autrement, nous organisons samedi les 30 ans du prix Carbé de la Caraïbe et du Tout Monde à la Maison de l'Amérique latine à 17h. Si vous voulez venir, ben, vous êtes conviés. Et, dans une semaine, ça sera à 14h. Voilà, voilà. Donc là, vous pouvez encore venir nous rejoindre à la Maison de l'Amérique latine à 17h samedi. Merci infiniment. Merci.